Find them, Jason. Make them pay for what they did to us. Kill for mother. Hello, Disney. From me, Jason. Don't let them.
You want some more? Damn it, just die! Get up, Jason. Find them. Kill them. You want some more? They want to hurt you, Jason. Don't let them. Your gift okay, is, okay, go for it then. No matter what they do to you, you We're cannot die. You can never die. Why won't you fucking Get die? Get out, Jason. Find them. Kill them. My Jason, that's my special, special boy. Please no! Why won't you get fucking up, die? Jason? Get in. Find them. Kill them! No! Hey! They deserve to die, Jason. Make them suffer. Holy shit, is that a dead body? Jason. Yes. Don't let them kill for mother. Go! Help! Oh God! Help! Get up, Jason. Find them. Kill them. They deserve to die, Jason. Make them suffer. I'm out of here. Don't stop, Jason. They deserve to die. Make them suffer like we did.
That's my Jason. That's my special, special boy. Come to mommy, Jason. Come to mommy. Ha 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 ha